ผมมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเริ่มต้นตรงที่คนที่ผมรักมากคนหนึ่งนะครับป่วยเป็นมะเร็ง I came to know the Lord because someone I loved very much was ill with cancer. แล้วน้องสาวของคนนั้นก็เป็นคริสเตียนก็แนะนำให้เขารับเชื่อ Her younger sister was a Christian and brought her to the Lord. แล้วเธอก็ได้มารับเชื่อกับอาจารย์รูธ And she came to our church and I led her in the salvation prayer. ส่วนตัวผมเองตอนนั้นก็ยังเฉยๆไม่เชื่ออะไรนะครับ But he himself was not a Christian at the time and didn't believe anything. ต่อมาอาการป่วยก็เริ่มรุนแรงขึ้นต้องเข้าโรงพยาบาล And when the cancer got really bad, this lady had to go into hospital. ผมก็ไปเฝ้าเธอทุกวัน And he was there with her every day. แล้วก็ได้รู้ว่าจะมีสมาชิกจากที่โบสถ์เนี่ยไปเยี่ยมเยียนเป็นประจำ And members of this church went to visit her on a regular basis. ผมก็เกิดความประทับใจในน้ำใจของคนที่มาเยี่ยม And I myself was touched with the love that was shown from the people who were visiting. เพราะว่าเพิ่งจะเป็นคนที่รู้จักกันไม่นานแต่ก็มีความห่วงใยและมีน้ำใจให้มากมายมาก And although we did not known this lady or him for very long, there was this outpouring of love. ก็ทำให้ความทุกข์ในตอนนั้นก็ลดลงเพราะได้รับการหนุนใจจากทั้งตัวผมและก็คนป่วยด้วย And so I felt that my sorrow was lessened by the love that was shown both to him and to the person who was suffering. แล้วก็เริ่มคิดว่าที่เป็นแบบนี้เพราะคนพวกนี้มีพระเจ้าอยู่ในจิตใจของแต่ละคน And I thought that this was happening because of the love of God that was in each heart of the people that came to visit. ก็เริ่มเห็นถึงการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของผู้ที่มาเยี่ยม And saw the work that God was doing in the lives of those who came to visit. แล้วก็พระเจ้าคือผู้ที่ทำให้คนเหล่านั้นเป็นคนดี And he saw that it was God who was making those people do the things that they were doing, that they were good people because of God's work in them. ก็เกิดความรู้สึกที่อยากจะเข้าร่วมกับกลุ่มของผู้ที่มีจิตใจดีแบบนี้ So I started to think that I wanted to be part of the work that was being done in these people. I wanted some of that in my own life. อยากให้พระเจ้าทำงานในใจของตัวเองบ้าง Wanted God to do a work in my heart. พออาจารย์รูธมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลผมก็เลยขอรับเชื่อกับอาจารย์ So when the pastor came to visit at the hospital, I asked the pastor to lead me into salvation. หลังจากรับเชื่อก็รู้สึกจิตใจดีขึ้นความทุกข์ในใจก็ลดน้อยลง And once I came to believe the Lord, I felt that the sorrow in my heart was lessening. รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกมีที่พึ่งมองเห็นแสงสว่างอยู่ข้างหน้า And I felt that there was warmth in the caring and that there was hope for the future. ซึ่งก่อนหน้านั้นทุกอย่างมืดมนไปหมดเหมือนก็อยู่ตัวคนเดียว But because before that I felt that I was in total darkness, that I was all on my own. ไม่นานคนที่ผมรักมากคนนั้นก็จากไป Soon after that, this person that I loved so much passed away. ผมเสียใจมากผิดหวังทำใจให้รับไม่ได้เลย I was so sad I couldn't accept what had happened. I was not able to get on with it. ตอนนั้นก็ลืมไปหมดทุกอย่างมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจท้อแท้หมดหวัง At that time, I just forgot everything else. I was just so very sorrowful. I didn't feel that I could go on. วันหนึ่งพอตั้งสติได้ก็เริ่มนึกได้ว่าเรายังมีพระเจ้าเป็นที่พึ่ง But once, after a while, I came to realize that I still had the Lord as my anchor. ก็เริ่มกลับมาอธิษฐานขอให้ผ่านพ้นความทุกข์อันนี้ด้วยเถิด So I came back to praying and asking the Lord to help me to get past this sorrow. และผมก็ได้ประจักษ์ว่าพระเจ้าทรงรับฟังคำอธิษฐานของผม And I understood that God heard my prayers. พระเจ้ายังคงดำรงอยู่พระเจ้าเที่ยงแท้
I knew that God was alive, that He was the one unchanging God, เพราะคำอธิษฐานของผมได้รับคำตอบ because my prayers were answered, เรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็ได้เกิดขึ้นกับผม and something that I never thought was possible happened to me. พระเจ้าทรงตอบรับคำอธิษฐานของผมด้วยการประทานผู้ปลอบใจมาให้โดยไม่เคยคาดคิดและไม่เคยคาดฝันมาก่อน Because God answered my prayers by giving me someone else who was able to come and be that encouragement in my life. ทุกวันนี้ผมดีใจมากที่จะรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผม So every day now I am so happy that I invited God into my life. มีความสุขปลาบปลื้มใจชีวิตรู้สึกเบาสบาย And I'm so happy in this life. I think that my life is just so light and so happy. มีความมั่นใจว่ามีที่พึ่งที่มั่นคง And I am so sure that I have a hope and for the future. เรารู้ว่าจุดหมายสุดท้ายของชีวิตเราจะไปที่ไหนและอยู่ที่ใด And I know where I'm going in this life and where it will end. ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพี่น้องทุกคนที่นี้ที่มีส่วนทำให้ผมได้พบกับพระเจ้าครับ And so I want to thank God and thank all the brothers and sisters who had a part to play in bringing me to know the Lord. ขอบคุณครับ